bagile kebo sengsaro phaimaniya honba srabjani bagai phaimani phano kalangai thango yapri mari paiphlaya mukumuti ya pairo obo haigeno chini jotoni khawo mari genang mukumu kalangai 14 September 2018 salo o hayungno yakari thangka bisikni omorni jotoni khasuk sarangjak marangu deporma Piaba khasuk sajla marangono kamajagai kha khamjak tini bini buma sobita tai bini bufa Premanando deporma kha khamjak binnana song jori konna tai mina deporma bini thagu song roti ranjan tai prodip deporma tini aisuk 4:40 minito ani bufayung Premanando depormani besajla noklani puskini bo tiyo klai thika hotat korea aisugo nokni nongkhri chrai buma khina thangtani logi rekthari thangai tiyo klai thika thinai chraini omor hingkai 2 years 2 month bufa hingkai Premanando deporma buma sobita deporma Bini bai song Joyashri Magdalini tei Puja deporma bini dara song khasrang tei sajlang deporma tei bini manai oboy deporma obo haikeno marangoni muituo kha khamjak bini jetha tai jeti song Ramanando Sobita tei Nitananda deporma tei bini kaka Romani deporma bini yong song Bikas tai Mithila deporma khasuksa rangjak marangoni muituo 21 September 2018 salo bini nogo khlaijaknai kaisa kha khamma muitu khlaima banda o bandao joto lukurokno phaimanjaknani bagai kobok horka thaitangnai marangoni bumatei bufa nikuma thaiplok phang mandai saldang tripura